Zwa zwino ndi tshifhinga tsha mafhungo kha Belrand News vha tshi khou ṋetshedzwa nga Muralumbango Mathoma. Tshigwada tsha vhorasaintsi u bva Amerika na France tshi ri maitele a no shumiswa u nganyela khonadzeo ya u bveledza ndimo a ya solisea. Vha ri mimodele ine i shumiswa i ḓitika nga tshiimo tsha khwine tsha vhubveledzi ha zwiliṅwa. Vha ri maitele a ya anganyela vhubveledzi na u fhira tshikalo kha mashango a fanaho na Amerika. Kha dzhango ḽa Afrika hu vha na u anganyela hu re fhasi ha tshikalo zwine zwi nga ḓisa nḓaḓo kha vhalimi vhaṱuku. Tsedzuluso yo gandiswa kha Journal ya Nature Food. Vha sedzuluso bva Yunivesithi ya Hong Kong vha ri hu na u tsela fhasi ya tshivhalo tsha zwikhokhonono zwi tshilaho kha maḓaka a tropiki u mona na ḽifhasi. U ya nga tsedzuluso, tshanduko ya kilima i khou shela mulenzhe kha u fhungudzea ha tshaka dza zwikhokhonono. Zwiṅwe zwivhangi hu katela tshikafhadzo ya tshedza na tshanduko ya kushumiselwe kwa mavu. Tsedzuluso yo gandiswa kha Journal ya Nature Review Biodiversity. Fhungo ḽihulwane ḽa ino awara ḽo vha ḽa uri tshigwada tsha vhorasaintsi u bva Amerika na France tshi ri maitele a no shumiswa u anganyela khonadzeo ya u bveledza ndimo a ya solisea. Heḽi ndi ḽone fhungo ḽihulwane ḽa ino awara. Nṋe na vhone ri ḓo dovha hafhu ra ṱangana mafhungoni tshifhingani tshiḓaho. Vha ḓo vha na ḓuvha ḽavhuḓi ha thiri kha u vhe mulalo kwata. Wangani ya swida kha sia ḽa masheleni, Belrand Brands ndi thandulo yavho. Ri vha thusa musi wangani ya lwa shishi kha sia ḽa masheleni. Ṱhoḓea ndi dzi tevhelaho: tshiḽipi tsha muholo, tshitatamennde tsha bannga tsha miṅwedzi miraru, khophi ya basa na ḽiṅwalo ḽine ḽa sumba hune vha dzula hone. Vha ri kwame zwino 083 861 2263. Email ndi info@belrandbrands.co.za. Belrand Brands ndi vhahadzimiswa wa masheleni vho ḓi ṅwaliselaho.